Okay, Ronnie, I'm ready to start motion station forward. We will let you know when we think that the NTA is out of the truss so you can relax a little bit with it. Okay. Ih hnoi naaiv ninh mbuo aengx faaux mbong aqv. Mangc jienv jiex mbong faaux lungh naaiv. Mau dingc oc. Jorm maiv hitv, jiez sin jorm nzengc aqv. Sin jorm nor haic mv cuotv oc. O, ih hnoi yie zuqc gaengh jiu daaih taux buangv norm. Guei duqv dongh naaiv baav oc. Dongh norm dorngx naaiv. Wuov, dongh naaiv ninh aamx taux norm dorngx hnangv. Jiex liuz yietc norm zorng, jiex yietc norm horngz. Zanc naaiv mangc jienv norm zorng, corng dorn jiex aqv. Naaiv jiex norm horngz lorqc, naaiv ga'ndiev maaih ndoqv nyei. Ni, wuom se se nyei naaiv. Ninh mbuo deix taux ndau loh. Ninh mbuo mingh loh. Mingh liangx nor. Japv mbiauh. Ni, jiu naaiv. Jiu naaiv mbuo buatc nyei mienh muoz, yie tor daaih bun mbuo mangc. Naaic zien jiu. Gaeqv daaih mangc gaax. Ndo gau nor gorngv, duqv maaih ndoih ndongc haaix hlo. Yo, naaic gengh mangc gaax ndoih hlo mv hlo maah. Naaiv, wuov nor yie naaiv naaiv. Naaiv mienh mv hiuv nor, gorngv ndiangx-normh hnangv oc, mv baac yie hnamv daaih nor yie wetv dangh naaiv jiu oc. Naaiv, o, ni, ni. Da'faanh maaih nor yietc doix naaiv gau nyanc loh, ih muonz aqv. Ndo gau naaic, mv dorh jienv nzuqc daaih wuov. Mangc gaax ninh wetv cuotv daaih ndongc haaix hlo. Auv mv cuotv nor. Mangc gaax. Hiuv. Ga'sie duqv i norm laac. Mangc gaax naaiv ndortv, o, gu'nyuoz maiv norm. Gu'nyuoz maiv norm. Aeqv, gu'nyuoz maiv norm naaiv lom hnangv. Naaiv wetv njoux hnangv nor wetv ninh yie mv bangc gaengh buatc jiex oc. Naaiv, naaiv, buatc nyei. Ih, mv maaih saav nzunc. Naaiv njongc tangx haav daaih naaiv, naaiv mv bangc janx zorqv jiex nyei mv baac lorqc. Nyungc mangc gaax, mv daaih ga'ndiev deix, deix maaih norm naaiv. Deix maaih norm. Aeqv, yo naaiv. Nqa'haav. Naaiv. Aamx jienv nyei lorqc. Yaauc sun aqv. Mangc gaax ndau mv maengx buo aengx ga'ndiev aengx maaih hnangv. Ndau naaiv, ndau naaiv. Naaiv hnangv wetv ndoih nor oc. Mv maaih, zuqc hnangv mv maaih. Naaiv, gaeqv duqv biei norm naaiv. Zoux yietc norm kuotv. Yietc norm kuotv gaeqv duqv biei norm jou. O, zeiz mbuoqc. Ninh mbuo lorz jienv jou faaux. Norm dorngx nor, ninh mbuo nor zeix naaiv yaauc nyei oc, maiv wuom nzuqc sin hnangv. Wuov maengx waac yiem baac oc. Wuom aah. Jaax jienv oc. Maiv dangh maiv douc naaiv. Naaiv bieqc naaiv cin jaa dongz naaiv. Ba'langc deic-bung nyei cin jaa dongz ndipc mi'aqv, bieqc mv mingh aqv ih zanc. Bieqc mv mingh aqv. O, ga'sie nzueic daic hnangv naaiv. Bieqc gu'nyuoz maah! Naaiv janx zoux daaih bun wuov ndau wuov, bun gaeqv bueix ba'lorqc. Maaih i bieqc maah naaiv. O, yaac daic oc. Mangc gaax. Yaac zunv aqv. Naaiv se jangv daic gu'nyuoz. Jangv daic oc. Maaih dauh bieqc ga'ndiev nor, maaih dauh souv gu'nguaaic biaa ngorh. Naaiv gengh se bueix yaauc sunv aqv. Zoux jienv coux nyei. Mv maaih coux, mv maaih coux, mv baac se maaih bun ga'hnaam deix. Gorngv zungv bieqc ga'ndiev ninh lorz mv buatc nyei. O, naaic gu'nyuoz mv baac jangv gau nyei. Jangv gau naaiv. Jangv gau wuov. O, naaic jangv nyei mv baac gengh. Yuv, zoux duqv. Naaiv ninh mbuo gaeqv nyaaix daaih dimc aqv. Gaeqv nyaaix dimc? Janx gaeqv nyaaix daaih dimc jiex nyei. Duqv ninh mbuo zorc daaih naaiv zoux sai hin zeiv mbuo lorqc. Deix janx aac. O, jangv gorx niaa. Naaiv. O, norm naaiv ninh jangv nyei. O, norm naaiv zoux daaih gengh. Mv jiex corc taux naaiv daaih naaiv. O, naaiv. Naaiv ninh mbuo loz-hnoi janx zoux daaih lorqc, ninh mbuo nyei biauv daaih dongh naaiv. Yie, naaiv la'bieiv daaih camx, la'bieiv camx norm dorngx naaiv. Camx jienv naaiv wuov zanc hnoi ninh zinh naaic i bung haapc daaih ninh za'gengh maiv haih ndortv. O, naaiv caux maanc cin duqv muov, muov zuqc ndortv. Zorqv domh la'bieiv ngatv jienv orqc. Daic. Mangc gaax. Mangc gaax. Naaiv taux naaiv ninh mbuo mangc jiex maaih janx nyei ndeic, janx nyei ndau wuov liuh liuz ninh mbuo njiec, njiec mingh aqv. Wuov zorngx jorngx guangc wuov ndiev, mingh zorqv jienv jorngx aqv. Wuov nzunc hnoi aengx mangc ziangx naaiv faaux aqv naaiv. Aengx faaux naaiv mbienv wuov maengx zorng mangc gaax, haav bung ziqc zorng aengx maaih norm. Mangc mv nangh buatc mv baac oc mienh muoz ndau haav bung ziqc zorng aengx maaih norm dorngx nzueic gau. Aav dangh faaux ndau jiex maengx mingh, aengx ziux bun mbuo mangc. Ninh wuov luoz gengh faaux mbong faaux, faaux jiex taux jiex wuov. Maaih nyei mv bei lorqc. Naaiv zanc norm ziangh hoc mbienv zorng mi'aqv. Guoqv meih yangh mv bung faaux niaa, yangh mv bung faaux mingh gapv youz niaa. Ga'naaiv yaauc dingh mangc gaax naaiv. Faaux gorx kouv deix loh. Yie dongh nqa'haav laai wuov dauh. Yie naaiv mau dien loh. Faaux ndau maengx kangv jiex naaiv. Ndau maengx kangv jiex nor juix gau. La'bieiv hlo hlo. Dongh kangv jiex naaic, zorqv yie zoux mau mingh. Taux mi'aqv loh, ninh mbuo oix wuov norm dorngx wuov. Ninh mbuo oix wuov norm dorngx wuov, ninh mbuo daaih taux daaih oc, dongh ih zanc naaiv aqv. Naaiv yie mbuo taux norm domh njang aqv. Naaiv yie mbuo ih hnoi daaih nyei jauv taux naaiv aqv, jomc aqv. Aeqv, dangh yie mbuo gaux sin yaac ngaanc bung. Mbuo ih zanc mbuo yiem norm dorngx nor, Zuqc naaiv ndau maaih diuh jauv mingh nor, mv baac naaiv mbuo mingh. Faaux zorng naaiv maiv yietc zungh ndiangx. Taux norm dorngx naaiv maaih bom ndiangx nor, laangh diqv dien nyei liuz, ninh mbuo daaih ziouc mv bom ndiangx naaiv maaih diqv dien laangh nor, nyoix jienv ndamv deix la'bieqc zorng ndiev maengx maengx nyei naaic njaangh liuz, ninh mbuo gorngv, ninh mbuo yiem naaiv laanh dangh ga'naaiv nor gorngv. Liuz aav dangh da'maanc daaux nqaang aqv. Naaiv mingh jomc yie mbuo jauv mi'aqv. Mv zuqc meih, meih gunv. Huaav hnangv maengx maaih deix janx taux wuov dauh janx fu'jueiv. O, ninh mbuo ganh nziex mv daan wuov, daaih nqaang loh wuov. Wuov daaih nqaang aqv. Wuov dauh ong, wuov dauh ong njiec ndiev ndoqv mingh wuov. Wuov youz ndiev wuov, jiez sin daaih. Mangc gaax, wuom nzang gau mangc gaax ninh. Ninh njiec mingh ziemx zaux. Uv, yaauc daic wuov naaiv. Wuov ndang hnangv maengx maaih dauh ziouc gan jienv daaih nor. Ninh daaih ndau baengh daaih caux yie mbuo ndau mv baac lorqc. Dauh ong faaux loh wuov. Ndiev ndoqv faaux mangc gaax. Ndau deix ninh mbuo nyanc baac hnaangx liuz, ninh mbuo dapv nzoih ninh mbuo nyei ndau wuov la'fapv lorh haaix. Diem ziangx nzengc aqv, dangh aqv, njiec maengx aqv. Naaiv yie naaiv horngz naaiv, naamh kaeng yietv yuqc daaih nor, nzunc hnoi njiec daaih aqv. Benx deix njaangh, benx norm njaangh daaih ga'naaiv, hlang gau yaauc gau naaiv. Duqv ndorqc mouz yie ziux jienv nyei oc. Naaiv ninh mbuo nzuonx maengx aqv. Nzuonx maengx naaiv ninh mbuo ndau norm dorngx juiz haic naaiv ninh mbuo zuqc nyorng. Naaiv wuov norm njaangh naaiv yie faaux naaiv gu'nguaaic faaux gu'nguaaic daaih, nqaapv deix bun mbuo mangc naaiv ndo nyei lorqc naaiv. Ndo nyei. Naaiv daaih yietc norm horngz daaih sorng snow yietv yuqc daaih ninh daaih njiec daaih, daaih benx norm njaangh mi'aqv. Aeqv, ninh mbuo zaeqv jienv naaiv zoux ninh mbuo nyei fai faaux. Naaiv ninh mbuo njiec naaiv mingh ninh mbuo zuqc njiec mv bung ziqc faix mingh. Naaiv ninh mbuo taux ga'ndiev mi'aqv. Naaiv yie mbuo zuqc yangh faix mv bung jiex, daaih yauh haav bung njiec. Mv nzunc nyei jaiv njiec aqv. Naaiv ninh mbuo njiec maengx. Naaiv deix nyei aanx nengh mong jiex deix nor, ninh mbuo njiec maengx naaiv. Naaiv maaih jauv nyei lorqc. A'cingx yie mbuo yaac mv ngaanc bung daaih. Jiex yietc norm zorng liuz, aengx jiex yietc norm horngz orqc. Wuov, ga'sie nqaai gau. Naaiv jiex zorng-baeqc hnangv. Taux ndiev mingh. Naaiv ndau buatc maaih jauv lorqc, maaih janx yaangh nyei wuov, wuov ngaanc wuov. Jauv laanh laanh wuov. Naaiv mv baac mv zeiz kungx yie mbuo ganh njiec. Maaih mienh maaih janx nyei. Janx douh douh nyei njiec mv hitv. Wuov ndiev maaih i dauh taux ndiev mingh. Ndau mbu'ndongx maaih i dauh. Norm dorngx. Naaiv norm dorngx hnangv nor norm dorngx mv baac yie aengx ziux deix bun mbuo mangc. Nzuonx duqv yaauc gau ga'sie, da'hnyamv da'hnyamv nyei nzuonx. Faaux mbong mienh njiec taux lutv aqv. Taux lutv loh. Yangh gaux loh. Ih hnoi daaih yangh. Yaauc nyei orqc. Yaauc nyei. Jorqc cie nyei dorngx naaiv ninh laangh nzengc lorqc, mv baac wuov jiex zorng caux se maaih nyutc nyei. Dih hnoi daaih nor, yie yangh douc jauv aeqv, lingc douc ski mv bei. Jorm ninh nor zoux. Aiyo, se gaax. Ceix ceix laih laih daux ngorv jaa loh. Ndorpc jauv kuh mangc gauh ih hnoi. Maiv dorh ziux aqv oc. Se gaax, jangx zuqc heix, zuov haeqv daic lungh wuov. Ziex bun naamh zanc ninh ziux. Ndorpc jauv. Taux jiex caa nauz nor, janx-daic janx-fu-laangx nyei. Maiv nauz naaic caa gaengv aqv.